Өтөкүнөн күндүк рачылар бужук ускай бери бетин летен сагалыр, бүгүн биги талы узира тугунан. Эхе, кепсиях пит, сердатых пит, кахан бу улага кит битей, бардааны белейти көрбі полуқтақыт, саңардылы бит, күл устын эхеге, қасыданы күлей дәвид болуқты сөбманна, бихе эхеге, бүгін кепсиях пит. Эмияха көмілі хуға, общественный пространство проектор, архитектор куратора Сергей Бараков. Итек үйнен. Здравствуйте. Бағалыса кепсиян сағала, бу сүрдек, үчугей, саңа бихеге мостаннан бу күлі тораны рэбит. Амбастантан история бүгін секетен көрдік бақайдағай. Та история бы хотя на хаятах кана урод бо букёл коротко это чего себе стях была, где хамы хантерга кин коропот хамы хантерга турар болан. Эдбах история не где себе стях дьячилер вон на то урод ман на то бего им брагаллары, жон кепсиринен история кепсиринен, то вон на вле не утверждённый факт я так кана талая ден крыс ман на Атын таптава кейтер ояк пей биттерегер келен манна тибинан хабыт ден, эме джон кепсиринен сурак бар ден этачилер. Вот. Онтон бу көрбит бихене бұлырын уже туттар бұппыт, туттарылыута, подрядчик туттар бұта, онна бұйыл бұ баланска туттар дұбыт. Көрер қарайыр тілте бар болды бихеха бұ корыққа. Ол тәліттеға тұттырылан, оны бұл ғорсветтен тәлітті біт бөйме тұғын асвешенетін тағыджа білі қарғанданы болып бұттығырын қолбан тұқыл бұта, баланс көл бұттыра болын таққар. Тұғыны бұл бәғат көрігі күрдік бұл. Бұл моста бұл өте, моста бұл үргі контракт болар, бұл үргі қорат администрацияты контракты, оны бұл оңғылдан Доскатын иен жонлар ейталдар, доскатын иен тоға хағаттан ол бұтығы тілдер. Оны бұл доску рүкі контракт бейхе манна көйін чоға хаба бұл болды аде. Бейхе бұл бұттүйіне периметрін оңар бұл бұт. Падырайчық бұт, бұл манна мен бұл бір таскас түліақ боларын күрдік. Бұл тоқ периметрі бағалы бұт бұл. Мантайдарын ұлан краскалан бе біте, қарангын Ата бұл моста хабылдан тұрбыта ұрыт әтеде қолы бірақ хабылдан тұрбыта үлі үсті дағаны 2-тінші ғыспап бұлақпа 10-ағыз 19 сылар кетіп алақты? Ол ұрыққы контрак еті. Ұрыққы контрагынан еті бұл қатмай оңғылды бұта, мостан оңғылды бұта. Оны бітті. Бігені бұл ғаңақ қатмай ойнеме бұл ұрыққыны күттетіңнен толкі Қамыскаларынан сеткаға бұқай амыт ағырыжденелан ең бұ не капитальный сооружение бұ, ата бұ, оны оңыр амыт бұ маннық, чөбай жон күрегдейір маннық қамыр. Мен бәйім онына чүгасылар овіне ханы, онық нар күнәе хаджығын. Оны жон хүйрер дағаны, үші күрсов қалачында хүйрелер, қамалар, үт күрегдейтелер, кейі бәуаты болар. Ата бұ моста бұт ортатығар кәлі бітті, манна ұрыққы мостаға ортатығар соба тұрарды. Ол саба білі, әтергілі білген бұл саңа оғылы бұтығар үгіз кейтар. Ол саба қанна бары бар болар дөден, қанна бары бар дейін? Хаба бар, аха. Ол хаба бұт тоқ бұл ағы олақ бұл. Талай көлін бәйдің символын күрдің болар. Карас, хаба. Бәйбіт бұл тоқ тек қайвей. Ұры тұрқаттан тұрар болан жоннар олағын ұртты қайылы. Хованна бар, Николай. Ел сабағат еқпет қаяндағаны де. Аха. Анды тұран, қолбыра ұрыққытығар тәңне атаққа манына білі жақшыданы күліштер бағалылар әті, онына білі бұ арыта күрәт әді. Білігі манына қадыра әтергелі оғы да түйін әп күрдік, әләдің тұн хен түспәді бұл. Классический хоғыз тілі әті ұрыққы бұд. Манны Көрбі парта бұжа маннық өдержінің минималистической маннық дизайнақ болды. Аның жақсы дағаны саңа мосты хүрдәғы үшуге көрерге дағаны кейхарағар тұта бірағылар. Әрәрін түн қай үйе бұ сұрыйық сұбыттар, марайдық сұбыттар, хорақ ерінден тұстыбыттағаны бағылар. Маны кім көрі өқтәғі, кім көрігір түйірі өқтәғі?
Манатта тох блин бо валанский бед дахутте. Центр по общественным пространствам не бар, эти парки не им баратын манна. Общественные пространства баратын манны көрер, жахаяр, хумияр, телеттен холды уты бейек орып бутыгар. Ол телетте блин бо манны хангаттан, телетте ханга бо общественные пространствалары, уркулары данны парки не ген балансыгар улатылы хинжер бидеген. Бо манны улан, например, он дихин уже Хомяллар, керенлер, мани инже анускахтен чойду бувил, ханга он нахтраде, олихин бриим буланны хижаза барат. Барата бон холдо, хайя, керенле хаджа. Антон, манна буллана урут колубра көлбит хин биле отта хосе буллана бувил олох расди, мана растиллар дуэ бетер бейтер ахрар. Бу мане тох дякхави, бейтер растинар дякхави дивит. Таваджан бу габионны конструкцияга чуддик биле бейте хаябат, хайдыбат эйн олихин рахра нехер бейте, көл бейте рахра нехер тёбли тох курдук. Ровно теплый озеро варде, теплый көл, ол курдук бейтер ахар. Онна ме габионны конструкцияга орбуттара, урку китинча хасылақы олы, китинча бидду хасылақы олы, оны олох алра чутын бір керим баратын кыхын костан уланнар трахтарынан, илы нейм барын костан уланы растауттара. Мана ме онны кыжы растынан габион бу бейтер растыр. Онна бу маду убуту бар, манна тох бар. Предприниматель бар, лодкалары хайыр, арендалыр. Ол кине ме манна то бейте көрөхеджер хирин, кине хирин болар бу, оны көрөр, растыр, там, бутыккалар интерстектерна кине оны растыр, эбэхэнэ. Антон Буллана, бу көлбүт кытыдгар кире, хаманна качылылар баалар этенне, ойуру хинэн эме хүрдэх, этергалы, мандак, аллея дэкка де, оны тунолы суруктар эме барта, манна, урбу топу курду кете, бартын толкуйда атаккыт че? Эти барта толкуйданлан, Джон Тугунарын хэбэ юрттэн анализ, анализ оңгором мод бихэ, бот центр компетенции, именно инник подходу, Хюгеревит, бейвит, он уйбит, он подходу, проектирование, он подход, он их тахтен. А то, если его автор будет главный хюрин архитектор бит окопи рожен дальше кепсиану то он нук хаяв болар он на вообще проекте не так не урод конкурс он ходил бита дизайн нигер ол дизайн нигер бу маннык входной дагате манам фонтанна дагате он не маннык по периметру ник барар это то волдар ол концепция тен бихи тоханан рабочий проект он ходил бита, ол рабочий проект на нонгорон на смете нонгорон на бубастыгы этапы на нонгорон бита. Урут. Он там бихе оны халган, ситерен берен, боли тох тек кэхэвэй. То улучшай датах пэтте, учугай гэнэн берен барам бо, тох пар учоттаматах тохтарын, кирилерин тақсыларын, ханан предпринимателлер туралларын, ген массына ханан кири охтағын, ген баратын көрөмөл каямыт бу. Ваянова не ме будущий перспективалах по, которого он голло хае ме тахалор е олихин. Оно бартно чо там бо проега он голло та. Сеп Антон, чо оно бу барта билген 101 бутен турар? 101 бутен турар, аха. Кайдак он голло бутый эн туз бен хана? Билген дальше уже тох полон хэп. Тох тек кэвэй. Эбэн бирэхэн. Эбэн бихи перспективага маннык площадка он робот, основа. Олох он робот. Ол олоққа уже предпринимательдер келеннер сайынлары дені бейі қайыбыта, оңырдық бітте. Олық оңырып бейі, олықтың уже бұл предпринимательдер енет специальный маны тұрар хердері нейін оңырып плашаққалары, олыңның уже келеннер бейлері киоскаларын да тұрар оқтырын хөп, тағы жаңы кафедан оқтырын хөп, олыңның бар болу. Тыңна қатақылағына мей бар дейі? Бар, аха, бар. Білген уже бөппет бұл уже. Ән тұз бәғар қайдақ оңғылықты үйтеуі қачысты балағы үйтуғын көндірін берек көхөбі? Атауы бастыға таппыт хембір күртік білет оқ болағы дей. Ужа әргет біт. Антутын күртік хайындарын бендіқіне оның өтті біле көрі үйтін чөйдік құразы біле туар ғылында да жағы ғыр жағын қайығын. Чоғына механа бар чүй сөвременнай, чүй байыр жәнелерді кейі рекуреде маты жондар бәйлері көрін әме қайылдар, әргілдер ағай. Оны бігі еті фестивалді ақпыд, лета Якутияден, центр компетенции ар директор күданы еген Атева Халайыдынан. Оны ол мұралдары оңырбыттыра, ол фестивалді туынан. Аха, ол ехейнен. Еті мұрал, оны ме еті ұрық күмандық, қалан кек құрды күмандық профлиінен Куханматы көрін тұрар жей барында. Ол жейіне ылам бұт әме
синхронизируй дан тенге тенге бу бухир баратан чудик бухир барта комплексный чудик кастерин курдук такой дан олол на ламут морал он оттуда он от онор бупут он олол не морал он оттуда он урокатан ике испанский художник была это да куда один а он не он на ами то он бута то ты чаран то барай дан кирок урат то ди уже он бута он мусор лахжилар как раз Рюсти барбалади. Бара хади. Манаду ки рюсти барин хен бир аказ биди бу корот лахтого корот галжата. Мен их пархарстав лахтакси хен хихтах. Хомуяллар эре диди испакка тохпакка. Хурюхтах эре хиремалайдан испакке дианнен. Бу корот лахтахтургар унас хабисин лахтахтургар тохтиене тенте. Барата хаям малайдаманге. Малайдаман Джон Лютин харстан. Бу барата улахан улиннен кабите. Хачиннан да. Бу импортлай тохтар. Именно еще есть сушеный масс, качество-то имеет лох беги, как ему ты не тулуер, где мы импортные хайхайют беги. Он был химбир тохтар, решение лара и на лох тохтар. Кихи ты там даганы химбир маннек, хразы билер. Лох учвей крепкий, ага. Он вот, оголар, конечно, малай билер. Манам малай, альбахир не малай данна, и на тоже, оно то блигин, бо как раз баланс кивит дивитте, олон кинилер көрөн караян, эне көрөхө жактактар, разы. Анду туран бул ана бу биги каман хер оюрихе умаяр, түн. Түн умаяр. Ото бу хоторту агата бу аспыт неделяга бидде холбом бута. Бул ампала быт, ол входной, онна, ото по периметру барата, эти пешеходный зона барата. Олонно холбонон улахан тух, улахан вюрюйте, того дена олонно биге Ирбагай, когда сюппит баланс, горсует баланс каларин, он мне туспо юлет яхка надо, туспо юлю документ юлете, документ согласование юлете, но когда хаямут колбатулар, оно мин как раз бы, я мягко могу такие на хаджаман, я мне курить дать, ему нарк крахуе, жанна карен курить дать. Вы билеген биге харскал коробит, чахча даганы, все гумер. Крахевай костюдия на тех канадах. Манна меня хотел рвать, рвать. Как хотел бары в обсе на манна? Обсе на чуть полахта, без то. Про не на сихли кося. Все. А на туран была на фонтан бар булар дубу кюльге хохте эти бити. Фонтан а уламе перспективе будущем бар булан хеп полади. Бар булан хеп по проекту бар бияка. Бар булахтах булан такар. Булан на мне это туспа хачекерем хаян. Чуть-чуть проекта так на бар булар перспектива лах. Побукер кудук бустене не по проекту то хаве берилен турар бу. Эдер ичет тагга, эдер ичет химбир бу бетин улусо искусство тан диви кудук кадурен нада диемит бу бустене не урухига берилли бите. Оно бу олдор урухиданнар бейлерин сурктарин бичиктерин нутта. Чоба кер кудук бу уличное искусство дихай. Рухидулдар манна. Мен кайтара бу проекти ситерен котором берер курдукте. Ага. Бартын бетин дополняйдан. Ондан эти деки улахан хоос эти хобата хагар площадка лахпат. Площадкага мероприятие гыты кайп. Брахниктары тоғы ин бри. Аэробикалачылар ген да успейдан аэробикалауттара инкюбюллер. Онна табу химбир мантайба бу прогулочный хагузда она. Кихи вахаджар. Айир. Олонна онна та тохтар баллар, мне тахтихави скамейкалар в виде хамуска курдуктар. О хамуска курдук скамейкалар тыгаллар. Ага, тыгаллар, итин тыгаллар. Онтой бутон мне холбур юле барахаджар. Аны туран, бу маннык холбара хэнинар сиддер, бу скамейкалах болун, хачылах болун, нехлиняга тугу берери, төхін аданы, энэн агар бихи корапытыгар. Вот алай көл осыдан біле корот ортатугар турар болан нырык общественный резонанстах кесир. Общественный резонанстах кейхи бағата улақ тыншылынан кейхи жар күнге. Олейін онда бұл жандар кәрендер көрейден корот егер турар бұл тытылы батақ айылға бары нырык нарла. Бейхі бұл паркі ара бар бұл ладей. Принципе паркі ара бар ұйқа хэп. Олында мен бұл чугасы бұл манна чугасы мен спальный район бар. Олейін кәрендер манна кинега жандар бу хами центр буттар жандар үлеге жандар такка манна кофе хеллер кайылла күлегиллер туура мероприятие бар була мен онда кыттыктырын хеп
брахник, хайхтерн хэп. Букахин бихим анна фестиваль терьяри гнабыт. Были 202-й габолар курду, кейн олон тюй бутырами уле варахиджар там. Ледовый фигуралар, кейн там брахник терьяр мероприятий терьяри хиджат. Олонлык мероприятийлар эльбэн, кейнэм бардахтарада. Любой территория хайдар. Хайдар, олонна джоннар келеллер. Тибу и так джоннах пуллади. Джон келлер, олонна предпринимательство, эти урбаниттар келеллер улелестахтарна. Точно бо олгир химбир хайдар неизбежно. То, когда человек темете, бяви теме бо корапутын, бяви корапутыр, олрор корапутын харасты хаян. Бяви теме кэрэ истэн баратын аджап бакка, бёгой бурах бакка, хая бакка, марайда бакка. То, ник техпэн багарван. Күндік рәшілер бүт беге беребтін салғы бүт, аны білеген бұ бірайығын автора Прокопий Рожен Сихили Кепсияға. Үйте күннің. Дұралырын. Терім, олыс тенің жүгей бірайықтен бастан тұран қайғаны текпін бағарауын, онына Кепсиян сағала түхе өрінгір бұ күні туық санаттан, онына қандық стиллер декпі бүй. Беге бұ бірайығы ұлана үллен ағылықтан ғраз оңыр бұт, дейті примерінде бір ғыл оңыр бұл проегін, онтан экспертиза аған сағласавания аған бұл сопустуші тұқтар кетті, инженеріне ең тұқтар кетті, сағласавания бе ол бұт, энергіз бұт, тұқ теплоснабжениелер ең кенілерін, оны бартын аған ең барын, Опсай, бұл уже білім, уже дизайн проект барғыр, ол онында писывай дамы бігі маңның тұқ проект, оңырын тағырды, арбуша проект. Ол онын уже экспертиза ағын подрядчиктер, ең уже үлі атаққан маңның. Подрядчиктер 2 ғылы бұған отбыттыра, бұл бігі. Бұл бұлланы бұл гарантийны обязательствасынан хаяндар, бұл плиткатын ең бартын көндірін, хаңаттан бартын хаян, түн хинчөйдік бітәрділер дейхінің. Ана тұрам бұл көлік күтігер тоқтар туралары дейін үйгіз көрөтші үйтар болықтақ? Ата бұл көлік күтігер бігі сматровой оңыр бұл. Онына олана дәрнешім хинкәнеке хинбір балық иін бар болу дейінен мүт. Жоннар балық иін атықтарын еңсөптен мамттан тұран бұл сматровойдардан удобнай болу дейін мүт. Қолығыр беректен кеге хинбір көйін ұлғандық жүгі хават, оны күтталақты бай. Ули хинду манна кабизатна сматровойдар бар булох тахтар дейін бігі ол концепцитгер бар тега келлерін онны хаяп. Олышыға, Антон, бігі бұ саңа мұса ғандылы бұдың кәнттен оны хобану корда лоқта оқтыры қанна бары дейін айтықтыра. Антон, бұ хова бігі көнті баша жителлер наға ныртік хайырлар, білелдер бары, соба барын. Потому что историята наға ныры көхін. Кені ұғады барағын көр біттірі, тұры тардан қандар ғымыттірі, аджатан да көр біттірі. Кім ғламын архитектер Ирина Дмитриевна көрді үйтінен скульптор бұт, бігі скульптор бұт Николай Чачасов ұлан реконструкциялан бартын ғаңаттан. Манна бұ үйгер каркас, темир каркас ұған бұ манна бұ фундаментгер ең кейі кәйін турба күна, болер жоскай хоғыс болды. Атак ұртболағына білі бастан орбы кейі ұлағына бұ малын алырар өттінен маңдық, темірінен маңдық тұттар бұдеті сұваркалан. Ол үйін ол онтан ұлттан ол жонды тұры тұрдан ең мұраған білейін ұлағына үйін үшедік тұрар дейін. Жақсы даңын әлбақты үйдейді көсті бүт сөбі, білген жау лоқтауқтық тұрар. Отшығына білі әрге мұстаға тұр бұл баққа бұл хаңардылы бұт? Хаңардылы бұт, аха. Конструктивында бартын бұл хабаны аңардан, бұл егер темир конструкция оған ұжы ванны сергер, ұжы ұқы жосқа сваркалынан үшедік тұрар. Ол үші сергер тұрар. Бұл Историятын қырдық сәргетін берекін өпті бағам бастан қолырақ қайдақ бар бұл бұтай, кем оңыр бұтай? Бастан кем оңыр бұтын бәпін, но ұлық житель бастан бәйтін бағатынан босқа оңырын бер біттен ұсынық қалан, мос тұртын түгір тұр бұттыра дейін қай. Ол онына білі тұр бұттыра білі, яғынна айын бәйті, өлігін білі жон қамптағына мосты бәйті
тахалар кадыгманалах аспут бу хаме хеблюр балык пудиник баминик болунтурара тамиекерюкка чугей ди. Бу именно бу урут баланда бу армянский сквер денти ди. Оно улахтахтар билеллера уло ндрик тухтияка хеви жан тон манна тохин маргинальне хаосета кухан тухтахате. Жондор мунистан манна аргылылар дете, хайылар дете, улихин кухан дете. Билим болана тун чуй. Оно кенники бу механар управляющий тух парк управляющий туга. Манна камера интурор дана механар хама чуй хит бу дихан безопасны. Өстен негеде манна тух бар болары холбрати бизнесмендер келелер, ол келер булақтарына келер қантан ете қытақтыры мен холбра манна келен дугарат ұлықпын барар булақтан. Анна ме аналер де білі ағы болуды. Илым дағаны ол білі манны бәм палаткамын тұрарам атылан керен бар баққа да қандары тұспа манны бұ стилігер сөпті бәхендерер дұ етінде қайдаға еті тұхынан бағасы көпсеген? Отын бастан ол сразу тұққа бар бұлақ еті. Управляющая компания білі управление парков. Кинергит так сказать, он тон был на бихе, лихотина, бихе была на бихе, фактически, когда корнях, когда конструктивное решение лах, павильон на рейн, турор, бихе, бихе, кордером бирех, бихе, сюгалям бирех, бихе. Басаха на тебе бичезин? Тух, управление парками. Ол парка холбраш көсін. Әйгіттен епаққа бұл мандық әте білі ұлыққан тірәхіндерге ең палатқа бар болар, бұл тәбілі қағы татылы палатқа. Ол ондығы көңілілен манды тұрорын әп тұ. Оны холбра әйет түгіттен тұғаме қатшақ барды холбра. Бұл мандығы тұрор ұлын холбра көстіңі бортылыр дейін. Бігі кендер кетті ұлық кесін өлілі өлігін кендер бігі сразу тақалар. Мандык предприниматель, мандык тұрарыгынар, мандык көрінгінях, мандык қайты тұқтақ, оны қайда қынап дейінден сразу ұйталар бейтеттен. Оны бейі примерна кендерге уже мандык қайдақ болықтағын уже көрдірін, бұхарым беребді. Хаңа тұттырам бұд, бұа бейегі, пока предпринимательдер балдар, өнір көрбі кейік керем барыр, манды білі кофе айнатылыр, оның мандык там, жон ахан-ен, ахан-ахан надо, дегенде бұл. Оны керектерім бар алылар. Пока білейін, бұл ханға передавай даты бұл. Бұл объект бұл. Олейін, мен ханағар әйілейін өже қанды кәрі предприниматель өже таққан манна туыр оңырары бұл дегенде бұл. Сөп. Білген көл біт күтігдігер кәлі бетті? Әмей манна ачығы моста бар? Аха, бұл манна бұл, именно бұл мосталары білі жонлар бұл көлі әрге жанкөрелерге күйлі дейлерге дейін ауыр бұл бұл бұл. Оны атын, вообще бұл, именно бұл входной зоналар, именно көлге қайы түттен бұл ұлысы, Короленко ұлысы түттен деп бұл. Оны бұл, именно бұл входной зонатын ең бартын үшеет тұпсаран бер бұл бұл. Ачағына бұл қолбыра көл кізгер қамар хер бар бол бұтығар көл бұт ачаата ду, ұлаатта ду. Бұл мен ауыр ұлақандық ачаавата, просто бігі бірговой түгін арыча үйха көтіған көндерін бір дәпітте. Гарантицията чотка бар болады. Оны бұл габион бар болан көл бұт рахырды дейбін, дейханы бін. Бұл от үйін үммәт, үлігін болы рас. Бұйыл өнірті рахырды дейханы бін. Онда бұл көл бәйті проточны, ғор канал, нар сүйірі әтір бұл көл. Бұл үлгін рас. Бұл бір әттігір әмен дұқ қамысқалар балар бұлақта қолбыра. Ол онда балар манына меді? Хоп, манына бұл бігі берекке боланы тұқ. Сколонын өкірпілай дамыт манына тас ұрын бір бітпет. Именно. Сеннебәтін күнна. Бұл бір әттігтен бұл манына береговой линия Урқұтына қалып бұппыт, чтобы живописіне ғауыз маңды барты көр-көр күрдік, үйінен тақарын күрдік. Туқ тектің мағарамын, мен хин үші дегінен туқ тақпыт, месіне организациялар дақпыт, көтөре бұл маңды скамейка, бұл ограждение, ең ол бұттыра, өнергі үші бұл ограждение, именно бұл ханға туқ бұл, именно тұрыстақ, үйінің аңғылы прозрачны ғауыз ограждение. Наха бартын темірінен саваркалавакка, иннавакка. Бұл үші бай бұл маңы үршенелер балы бұл.
трос манды полностью куртат барам артын манды хайыркын. Бу троска килейдин бу спатте ашу. Хымнага сен чөйп манды тох. Вот. Ондык организациялар балдыр ол артниктен бихе хамы чөйп тох бут. Ну, өлбақтар ник организациялар. Оказывается, ага, бихе хақалар да хатылдыра бит. Бартын оңыроллар дияным. Оны көрәчілерге бәйін бағағынан? Оты көрәчілерге әтін мүтетін қырысты қынады дегенің маңды объекттары. Үші байдық оғыларға ең тектің бары, мен ұшқола оғыларға ең маңды мәнің нұманның рухи даваққа ең. Есілі ұның рухи доқтарын бары болатын бейіккерлінлер, бейіккенлерге тұғы рухи доқтарын, қанды рухи Сигли, бу көл туғынан, бу бірайығын туғынан кәпсәбі кірі еқа мақтанабын. Күнді күрәшілер бізгер тоққа бардығар қарыста бұллақтық сығыннағын. Ден ұңырықпын барауын. Бұманан бұчық ұсқай бері бәйтілінетін түміктүр. Анығыз эфирға көрсе оққа дере.